Assalamualaikum dari mulut luahan hati sanubari. Ada limbago kok tak taturi sambah dusimpuh menjalani. Kaganti sirih nan sakapu umpamo rokok nan sabatang. Kaurang banyak salam tatabu kanan rami sambah takambang. Sambah ambo sambah baliri indak disabui gala cie indak dibilang tuah surang-surang. Dipalirikan kapodoni ni mama ambo nan gadang babingkah tanah kabasaran salingka awo tuah salingkuang Minangkabau. Suluh bendang alim ulama ahli aka cadiak pandai nan tahu tampe batanyo nan pandai tampe baguru bundo kanduang samo di dalam rang mudo manih bakato. Limbak nan dari pado itu menyang dinan tumbuh manimbang dinan ado tumbuh sarupo iko kini. Taniat di dalam hati tacinto di dalam kiro-kiro nak batu tua sepanjang adat. Di dalam waktu iko kini ambo nak mencuraikan sebahagian dari kisah dalam Kaba Cindua Mato tantangan bundo kanduang majai dang tuangku. Hikayat Cindua Mato lebih banyak mengungkap tema sejarah atau tambo Minangkabau. Para pelakunya dari kalangan istana Pagaruyung dan ikulah keistimewaannya Kabako. Tetapi sebagai kelaziman sastra dalam tambo Minangkabau, Kaba Cindua Mato tak dapat disamakan dengan sebuah roman historis dalam kesastraan umum, sebab kita sukar menjalihkan dan menetapkan apakah memang para pelaku dalam cerita itu batua-batua ataukah mereka mempergunakan namo-namo simbolik sebagaimana kelaziman rakyat Minangkabau dalam bacarito. Siapakah bundo kandong itu? Dang tuangku, Cindua Mato, Bujang Salamat Panjang Gombak dan tokoh-tokoh lain dalam Kabako. Namun data-data sejarah atau tambonyo tetap serupa apa nan ditamui dalam tambo Minangkabau. Tapi dalam bagian itu kita tidak menganalisa dari segi historisnya melainkan dari sudut falsafahnya. Maka baru railah tambo alam Minangkabau. Bundo kanduang konon ialah seorang ratu atau raja perempuan di Minangkabau dan putra tunggalnya ialah dang tuangku. Pada suatu masa tibulah wakatunya bundo kandung untuk majai putranya. Tantang saluk balu adat nun di ulak Tanjung Bungu dalam nagari Pagaruyung. Nan banamu parik koto dalam. Timbalan rajo Banua Ruhum. Timbalan rajo Banua Cino. Timbalan rajo di lautan. Sapih balahan ampik jurai sajurai ka Banua Ruhum sajurai tinggal di lautan sajurai padu pulau amih nangko. Pada suatu hari dijagokanlah dang tuangku di atih anjung sambahan alam Minangkabau. Maruhun basa ampik balai mahkota ulak Tanjung Bungu intan permainan bundo kanduang Cendera Matu Bungu Sumpur Kudus. Sesudah jago dang tuangku duduk memandang suwok jokida tampalah duduk bundo kanduang. Iulah rajo sealamnya di dalam alam Minangkabau. Lalu duduk di surambi lalu menyembah dang tuangku. Ampunlah ambo bundo kanduang. Apakah titah nan kadian juang manitah malah bundo kanduang. Bakato bundo kanduang. Manolah wahai buyuang. Sababnya anak ambo jagokan karena anak ambo jagokan. Badan ambo sudahlah tua, samantaro hayat badan nangko. Marilah kita bapadu padan ialah batu tua dan baandai. Boleh dicurai dipapakan suri sebagai undang-undang. Agar dibuka si tambo lamo sabarih bapantang hilang satitiak bapantang lipu di dalam alam Minangkabau. Salareh batang Bangkawe saedaran Gunung Marapi tungku nantigo sajarangan rajo batigo naik nobat. Seorang rajo di Nagari Buo, seorang rajo di Sumpur Kudus, seorang rajo di Pagaruyung ibarat tali tigo sapilin. Sebagai pulau wahai nak kanduang,
lorong kapado rajo bu, mamaci adat dan limbago, mamaci bungka tak batolo taraju nanindak bapaliang. Tantangan jabatan rajo bu kita namakan rajo adat. Sebagai pulau wahai nak kandung lorong kapado rajo Sumpur Kudus, mamaci adat bayak taguah, yulah hukum kitab Allah. Mamaci adat patang pagi nan menjunjung titah Allah, nan mengarajukan sunnah Nabi, syarak kareh adat bayan. Amal taat ugamo badiri, rajo adia bukan kapalang, itulah jabatan rajo itu. Dalam nagari Sumpur Kudus, itulah nan banamo rajo ibadat. Lorong kapadon nagariku, itulah nan banamo pagaruyung, itulah rajo saalamnya. Sebagai pulau wahai nak kandung, lorong kapado basa ampe balai bandaro di Sungai Tarap, Tuan Kadi di Padang Gantiang, Tuan Mangkudum di Sumania, Tuan Indomo di Sarwaso. Baliaulah nan mamaci Gantiang Putih, beliau membawa biang tabu. Beliau nan lebih susah payah nan menjunjung panitahan, akan disuruh siang malam menjalani pasisian nagari nangko, meminta sepanjang adat nagari amih manah totong bumbung, hak daciang pengeluaran obo-obo gantung kamudi, ulangnya kapado kitojo. Itulah bahasa ampe balai, itulah kapak nan rimbun. Baliau gadang kita lambuak, baliau nan tumbuh kita tanam, marajo lelo di alam, melenggang tak tapampeh tagak nan indak tasunda, memakai si coreng kunyang, buliah memakai payung gadang, jadi memakai lapiak surang. Tuan gadang di batipuh bagala datuk pamuncak, urang barajo di hatinya, urang basutan di matonyo. Urang bakue di tulangnya, urang menampuh rusuk jalan bakato indak basantano, bakato pantang ngambiak bawah. Kita namukan itu nak kanduang, ialah harimau koto piliang. Tetapi pulau wahai nak kanduang, jika tumbuh silang salisiah satantang adat jolimbago dalam alam Minangkabau, pulang kapado bandaro dalam nagari Sungai Tarap, jiko adatnya tak baturuk, jiko hukumnya indak sudah, hukum bana sudah dibandiang, abih bicaro bandaro, bajalan baliau kasinan menjalang rajo nandam dalam buo, mengiriang orang sadonyo dengan tertib majelisnya. Jiko tak abih bicaro itu, maka bajalan rajo buo rapi mengiriang nan bajabatan, menjalang bapak datang kamari. Disiko bicaro baru abih, disiko sangketo baru putih, pulangnya kapado bapak jo, baitulah tata barihnya, demikianlah bunyi undang-undangnya. Sebagai pulau wahai nak kandung, jiko tumbuh silang selisih dalam alam Minangkabau, jiko mengacak tuak parang, jiko kusu indak selesai, jiko karuh indak janiah, pulang maklum kapado Mangkudung. Dalam nagari rang Sumania supaya dirundiang dibandiangnya, jika tak abih bicaro itu bajalan pululah Tuan Mangkudun menjalang bapak datang kamari, rapi mengiriang nan bajabatan dengan tertib majelisnya. Disiko bicaro mako sudah, pulangnya kapado bapak jo, baitulah tata surinyo, demikianlah undang-undangnya. Bapak banamu hapa basa pusik jalo pumpunan ikan di dalam alam Minangkabau. Sebagai pulau wahai nak kandung, jika tumbuh silang selisih sagalo alim dan pandito, sagalo pakih jo maulana, lerong kapado kitab Allah, pulang kapado Tuan Kadi, jika tak abih bicaro itu, mako bajalan karajo Sumpur Kudus, menjalang bapak kamari. Disiko bicaro baru selesai, disiko rundiang baru abih, baitulah tata barihnya, demikian bunyi undang-undangnya. Limbago orang jadi rajo, ilmu padi akan dipakai kian barisi, kian rundu adat orang bahamba rakyat. Dalam batin kita menyembah, dalam laye dia menyembah. Baitu karajo baru salamai, baitu buatan baru jadi. Salamai baik itu buatan, demikianlah maksud baru sampai. Limbago mamaci bicaro,
ti dua siang bajago malam. Jiko memaci taguh-taguh, jiko menimbang samo bare, jiko duduk marawi ranjau. Jiko tagak meninjau jarah baitu urang nan baraka. Pau buang barang nan singke, malambuikan manan kare. Bukan murah mamaci hukum. Hukum 8 pakaronyo. Hukum rajo lain tariaknyo, perpatiah lain hukumnyo, mupakat lain hukumnyo. Kitab Allah asyang tariaknyo, janlah itu dicampur aduakan. Dangalah wahai nak kanduang, boleh dicuraikan satu-satu, boleh dipapakan cie-cie. Salah rakyat 5 perkara. Pertama salah tangannya, kedua salah kakinya, ketiga salah matonyo, keempat salah lakunya, kelima salah mulutnya. Hukum rajo 2 perkara. Pertama hidup, kedua mati. Perpatiah 3 hukumnya. Utang babaye, piutang diterima, seorang diagih. Saudagar 2 hukumnya. Kato awal kato akhir, kedua kato batin kato laya. Biopari 3 hukumnya. Pertama diliek, kedua didanga, ketiga taganggam tandonyo. Hukum aka 3 perkara. Pertama wajib pada aka, kedua jais kepada aka, ketiga mustahil kepada aka. Adat 3 hukumnya. Pertama bayan salahnya, kedua berdiri saksi, ketiga taganggam tandonyo. Kitab 2 hukumnya. Pertama tentu fasalnya, kedua tentu babnya. Sifat orang nan kajadi rajo ada 7 perkara. Pertama jago, kedua inge, ketiga lapang alamnya. Ampe umpama langit, 5 umpama bumi, 6 tiada lalai, 7 syukur dan ramah. Jika sifat-sifat itu terpakaikan oleh orang-orang nan berjabatan, maka akan amanlah dalam nagari, sabab kata bida. Rajo saudaulat basa saandiko, orang tua saundang-undang, pangulu sebuah hukum, manti samo sakato, hulu balang samo samalu, maka sempurnalah unsur-unsur dalam pemerintahan itu. Sifat dan adat kelarasannya nanduo. Adapun bodi caniago adatnya tuah sakato cilaku basilang. Apabila sepakat sampailah sebarang karajonyo, maka caronyo dalam bertindak berbeda dengan koto peliang. Dalam bodi caniago kato mufakat nan utama, tetapi dalam koto peliang orang barajo. Jika dalam permupakatan timbul pertikaian faham, dipakai manonan banyak syaro, tetapi dengan syarat orang nan sagete diminta menyempakati kepada orang nan banyak. Beramanah datuk kata mangguangan. Apabila mupakat larih nandu, jika timbul selisih hendaknya basaba koto peliang. Semoga Tuhan akan memelihara engkau anakku, sebab salah berlawanan denganan banyak dan bana bakawan denganan banyak. Demikianlah tutua bundo kanduang kepada dang tuangku. Mudah-mudahan dapat kita ambil makna-makna nan tersimpan, falsafah-falsafahnya, dapat pelajaran bagi kita nan bersama, khususnya kepada kita generasi muda Minangkabau, untuk menambah rasa cinta kita kepada tanah bundo, tanah Minangkabau nan kita cinta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.